moja je ženica, ptičica, selica, radom je gnjazdo. Sad grli jednoga, pa onda drugoga, ljubi dušom svoj. Ljudi mi šapuću, da trpim papuću i naravi rod. Ženica mradi se ljubiti, bliže ga to nam nalaže Bog. Kukaju tom, kukavica kuka, bez dečka bit, svakoj je curici muka. On nek je glup, suho komara, kakav je takav je, ščekaj ga, nemaj ga, jer je muškarac. Ti nemaš tu kaj tražiti. Odi doma mami i reći da smo si sada kvit. Dobro. Bože, gospod Šafranek, izvolite, dobar dan. Izvolite, gospod Šafranek, uđite. Oprostite, mi se ne poznamo. Zapravo mi se već poznamo, ali se još nismo službeno upoznali. Ja sam Šafranek. Drago mi je, Marijana. Izvolite. To je malo komplicirano, znate. Ako bi se mogla sesti. A je, kako ne, samo izvolite. Ja bih vas molio, gospođice, bez uvrede, da zatvorite prozor i spustite zastor dole. Onak, kako to kod vas već ide. Znate, gospod Šafranek. Ja bih vas lijepo molio da vi to učinite. Ja ću platiti koliko košta. Ja znam kaj je red i poštujem vašu tarifu. Pa dobro. Oprostite, gospod Šafranek, ali meni je to malo nezgodno. Znate kakvi vi ste iz kuće, kaj bu rekla vaša gospođa. Kad se toga tiče, s tim si vi ne morate razbijati glavu. Naime, upravo o tomu se i radi. Samo vi zatvorite prozor i spustite zastor. Vidi ti vraga staroga. Ne znam kakav je kod vas običaj, koliko to košta. Pa, ovisi. Čujte, ako bi ja ostao kod vas tak jedno pol sata, recimo, jel bi bilo dost 50 dinara? Ne, gospodin Šafranek, to je puno. A ne, čujte. Ja nisam škrt. Izvolite i hvala lijepo. Gospođice, ako vi imate kakvog posla, ja vas ne bih šta zadržavati. Ja ću ovdje mirno sediti koliko smo se pogodili. Zakaj se smijete? Ja čujte, gospodin Šafranek, pa mislim sad vam je svejedno kad ste platili, ne? A ne. Svaka čast, ali hvala lijepa. To je samo zbog osvete moje ženi. Franjo, izlazi s mjesta vam, jer se nije stid. Gospođo, ko ste vi? Ja vas ne poznam. Znaš ti dobro ko sam ja, s mjesta izlazi odavde. Možda ste vi gospođa Fulir? Pozdravite vašeg supruga i recite mu da ću mu za imendan glavu razbiti. Draga moja, ne vrijedi jedan prostak jedan. Prasica. Evo ga, evo njega. Jučer je tata otišao k Šnidaršiću na razgovor o društvu naroda i o razoružanju. Tamo se dogodila važna stvar, jer je došao gospodin Fulir. Onda je gospodin Fulir tati sve lijepo rastomačio, pa su se tata i on opet pomirili i poljubili. Što je još bilo, ne znam. A ono što ne znam, ne mogu napisati u dnevnik, jer bi to bilo laž.